Es é prumeru di un konjuntu di vídius undi N ta ba fala di asuntus banais, tanbê ménus banais, pur vezis até asuntus sérius, pa un públiku mutu, mutu spesial. Es públiku seria nhas fidjus i nhas subrinhus. Mas di igual modu, tudu otus tipus di públiku ki di un forma ô di otu ta rivê ô ta spelha na asuntus ki mi N ta ba veikula. Na verdadi, ideia é ka asumi komu un spisialista pa fala di algu, pamodi ku bus fidjus, ku bus subrinhus, ku bus prósimus, bu ka ten nisidadi di asumi komu rei i patronu di ninhun asuntu, di ninhun ramu, di ninhun aria pa bu fala ku es, mas sin komu algen ki di un forma ben sinplis, mas tanbe ka ka kurukeru i sprimental, fala ku mininus o mesmu ku algen mas grandi di kuzas ki pode traze algun kontributu tantu pa es komu pa bo. Nes kazu mi. Ideia é partilha, sen ninhun pritenson, sen asunson di ninhun spisialidadi. É verdadi ki as ves ta ten asuntu ki ten ki ser ben tratadu, ben kuidadu. N ta ba faze tudu es isforsu na sentidu di ki tudu ki N ta fala ten un ten un bazi. É lójiku ki N ka ta faze kiston di ben komu un spisialista, mesmu pa ka kebra kel informalidadi natural di kuzas, ma senpri ku seriedadi. Pamodi ideia é dexa é dexa kontiudu rejistadu en vídiu komu suporti nes mumentu ki ten maior kapasidadi di leba ô di persuadi pesoas a asisti. Pamodi N ten tidu ta rapara na nha seiu familiar ma mininus ten más ténpu a asisti un vídiu di ki a para pa es obi-u. Talvês prubléma seja di pâpia odju na odju. Si kalhar es ka krê, es ka es ka priparadu pa es infrenta un konvérsa tete-a-tete, odju na odju. Es é priparadu ô sosiadadi ten tidu ta abri-s midjór pa es pâpia ô pa es kumunika através di meius otu ki ka prizénsa. Na verdadi, é faze uzu di meius ki nu ten a mon pa transmiti temas, kontiúdus i asuntus ki mi pa mi é interesantis, es é karu, es é di priviléjiu. Pa un públiku ki ta karese, N sta fala di nha públiku prioritáriu, di kontiúdus mesmu non pa es vira, mo ki N ta fla, spisialista na algun kuza, mas sin pa es ten un kapasidadi di odja mundu di un forma diferenti, non ao meu ver, mas sin a ses ver, mas Ideia é fustiga, é susita un bokadinhu di spiritu kritiku i di kuriozidadi. N ta spera ma ma nhos ta pode sigi i pasu a pasu nu ta ba ta konstrui i kanal é abertu, pode dexa sujiston, ideias, si bu kre pa N ba fala ku bo o pa nu xinta pa nu fala sobri algun asuntu desdi ki ta bai dentu di linha du ki mi N ta N ta konsidera bon i jenial, purki no? É so kiston di faze un konviti, ok? Obrigadu.